Okay, sibuyela kuwe ke Mr. Ncethezo, nawe ke inobe uyawuphinda nje kule party yokuzazisa ngokupheleleyo kuba imic yakho ke ibangele ungavakali. Uselungena ke usichazela ke nayisungula njani iKomani Youth Council. Lami uChumile Ncethezo, ndihlala apha eKomani, was born and raised apha eKomani. I'm a founder of iKomani Youth Council. iKomani Youth Council is actually an organization whereas thina we are uplifting abantu, like youth basically, and the main objective is to actually investigate identity yabo, because abanye like bancanywa emakhaya, so sawuqala investigate identity zabo, like IDs. Hopefully if we can get like sponsorships and all that type of thing, then ke ngoku siyazi uba siya-investigate nakwi-reports zabo esikolweni doing the history, sifumane ii-report zabo, and then ke ngoku sidibanise loo documentation sidibanisayo ngaloo mntu lowo, and then from there simfumanele ispan. If loo mntu ke ngoku unalo mhlawumbi ithuba makaphinde abuyele esikolweni, then we can just apply for them for NSFAS, siba-aplayele for ne-colleges. Yeah, that's what we're actually doing, and we are a fundraising organization. Yeah. Okay, niyaba accommodate nabane talents mhlambi? Yes, we do. And I think Usive is actually going to be the one who's going to talk about that. Yeah, because since it's Sikala and all that, we're not a lot. But the executive says Ikona already, which is it determined people. But Usive will take over from there, Gengoku, because she's the one who actually knows Izinto. Because I founded them, yabona lawe. They are yonke lewe. Mnandi fumane bona, ndiyakwazi uhlanganisa, mna ndingumhlanganisi. So nje ndibadibanisile, I know ukuthi kubana bona they'll do lento kunyanzelekile uba bayayenza to change the community, and ke umuntu oyaziyo yonke lento ngokupheleleyo nguSive wakwaguma. Okay, Sive masingene kuwe ke sikhangele nibancedisa njani ke abantu abatsha abanezakhono. So but sibonile apha eKomani baninzi abantu abatsha that have talent and bafundile abanye, they couldn't further their studies mhlambi ngenxa yazo ngxaki, and then in terms of i-art sibonile uba i-art yeyona nto bahlanganisayo abantu endaweni enye. So we're trying to take away abantu kwiindawo ezingathi zinobumnyama zizisa kwezi zokukhanya through art, music, and we're just spreading the word. And like into eyona nto sidibanisa kakuhle thina siqaphela into yoba yi-art, ubhala, ucula, udancer. So those are the things that we're starting off, and then ke ngoku singene ke ngoku educational sides sibabonisa ke ngoku uba you can actually be educated in the arts department as well. Okay, ungathi Mr. Ncethezo ke i-support enidingayo kanye ke xa nisandokuqala ngoba nabantu enifuna babe lapha ecaleni kwenu nibambane kunye ngezandla nibheke phambili khona ukuze ibe impumelelo yonke lento yeliphupha leni. Well, actually, for starters, abantu actually abazi stakeholders, that actually abantu aba-able, because ngoku ngatsho umuntu mhlawumbi xa si-stakeholder, business owner, private or public, even abantu abakwi-government basically bangakwazi usinceda, because ngoku le nto it actually narrow i-stresses down, because sithi abazakwenza ispan for them, bona they'll just have to equip us with izinto esizidingayo, because uba siyaqala sithi sifuna yonke into boom at the same time, we're not going to get it, because it will be far-fetched. So now xa sinoqala mhlawumbi sithi sponsor sinokwazi usifumana immediate, ingase sasponsor ukuba masifumane i-equipment to equip ourselves, so that sizokwazi ukuba masingaceli i-equipment simane sihirisha like on a ubonela nto xa sowufuna ukwenza i-fundraising mane uhirisha equipment and all that type of thing. So now the first sponsorship is going to be like to equip ourselves, so that sizokwazi ukuba xa sesenza i-fundraising sizokwazi uyenza on a like constant basis, because sobe sinayo i-equipment. Then ke ngoku like in the future years xa sesiphinda sifumana mhlawumbi ezo sponsors sikwazi uba sifumana abantu abanokwazi uba basincede ngendaba like mhlawumbi for like infrastructure, like indawo yenzele xa sesisusa aba bantu basestratweni bakwazi ukuba mabe nendawo yohlala. We check for their healthcare as well, because if you can see abantu abaninzi abalapha estratweni bayagula and abazukwazi uya esibhedlele because bazawugxothwa kuthiwa bamdaka. So sawutshekisha nezinto ezinjalo, we clean them up, we take them to the hospital, check i-healthcare yabo, then ke ngoku uyabona we further those things. So firstly it's equipment, secondly ingamhlawumbi infrastructure like indawo zohlala, and then ke ngoku yeah, mostly that. And just to add on top, there were talks ne-principal ne-director se-Christ the King
uba yona ibithe kubana young children were in the streets abafuna mhlawumbi i-scholarship sofunda opportunities andikagqibi ngaloo nto phaa, we're still in talks because noko yabona ndiyakwazi nam uba mandiyindwebe ndithethe ngalo mlomo wam because I want this thing to work. So xa sinoqala nje yabo ngonomngqushwane at least yabona mhlawumbi if we're still unequipped sibafumanele ne-sponsor for uniform. Yeah, the Christ the King's is private school, so which means yabona there won't be actually any complications because the director is also on board kule nto. So uba ndiyakwazi nam ukuthi ndikwazi uconstructa ngale way ndidibane nezinye i-stakeholders further nezinye izikolo mhlawumbi because now if siyakwazi uklina istrato susa abantwana like estratweni and give them something to do, an opportunity, a hope, because this is the silverest platter endiyibonayo mna basabaqoqela sibenzele yonke into, sibafumanele izikolo, sibafumanele i-ID zabo, sibafumanele everything. Bona the only thing that they have to do is to sit kuloo ndawo mhlawumbi sifumanileyo by the grace of God to rehabilitate themselves, give them something to do. Uyabona? Yeah, that's basically it, like from my side. Sive mhlambi nenza njani nina ukufikelela kubo abantu abanibakhangelayo, especially ke kwicala ke labantu abantsha abanezakhono, bangenza njani ukuze bafumane uncedo lwenu? Ngeyiphi indlela enirecruita ngayo? But Tina, we are basically like sifumana nabana, or we are inviting anyone who is trying to empower or believer empowerment ye community ne youth. So nabana lapha estratweni ozixelele mhlambi urhalela yena ufunda further okanye urhalela ukwazi izinto bhetere angasifumana. We're gonna have a page soon, asika create i-Facebook page, but I think yeyona nto ezasinceda leyo abantu bakwazi usifumana ku-Facebook. And then nalapha ekomani siyafumaneka sikabi nayo establishment ngoku, but my number, I can give out my number kuthethwe nam also, and then we recruit people that say, okay, mna sive nditikiwe kuba sestratweni ungenzi into, ndirhalela ufunda into ethile ethile, umzekelo like in the arts department okanye ufuna uncediswa kuba a-apply esikolweni, because sibonile uba abantu government is trying to put out opportunities, but then now we have to basikhawulelana naye nathi government uba sizifumane ezo opportunities. So abanye abantu umzekelo they can't, abazazi into mhlawumbi ii-websites ezincedayo in terms of e-learnerships or anything that's educational. So sizama thina ubabonisa abantu, we are going to recruit them, sibafumane baze kuthi, and then we can show them how to maneuver i-platforms ezinjalo zofumane opportunities. Okay, so ninika ke ithuba loba ninikise nge-numbers abantu ke abanqwenela ke uba ke mhlambi bafumana uncedo lwenu immediately after ke interview bakwazi ke ukunicontacta. Mr Ncathezo, xa siqukumbela mntakwethu namhlanje ndiyafuna ke uthethe nomntu omtsha, uthethe ke kwakunye nabantu abapha esitalatweni abadinga uncedo, uba motivate ngeli ithuba mhlambi abazukwazi ufumana uncedo lwenu bonke, but khawushiye amazwi uthethile kunye nabo namhlanje. Okay, my brother, my sister, powethu, what I can say mna is yonke into iqala kuwe, it starts with you, because if ngoku uyayiqaphela zonke i-decisions that led to ukuba mawube sestratweni, you can blame other people, but i-decision yathathwa nguwe with those people. It's just that unfortunately you are the one that took the fall. But ke ngoku if you think about it, xa noveske nje uretrace kwi-steps zakho uba if I can unthink, because yonke into iqala engqondweni, if you unthink before uthi I'll undo, then yonke into izaba right, because everything starts with you. Anoveske nje mhlawumbi let's say unqandwa oko kuthiwa hayi, and then you see a problem ba hayi man andinikwa mali, maybe ndiyathakathwa, all of those types of things. So now if you unthink those things and you think about wena kuba hayi man, what can I do ukuba mandikwazi mna ndizitshintshe? Because mna, I can tell you personally, I'm from the streets, I've been there, I've been like deeply incapacitated ngezi drugs nentoni. That's why I came up with Ikomani Youth Council, because yonke laa nto ukuba masithini sizivictimize sithi sidinga uncedo, and then we take advantage of love victimization for actually asking for money. Xa sifumana imali we go buy another fix. It won't help. It's like Tom and Jerry in a circle basically. So now ndiyatsho mntakwethu, just open your heart and open your mind, yenzele ukwazi ukuba mawuthenjwe, because now uzawuthi kutheni lo mama angandithembi xa ndifuna umphathela iplastic. It's because of history ne-decisions neengcinga zabantu that are around you. But if you can, wena uveske nje unthinke ezi zinto ezakwenza uba mawuhlala estratweni, and then you actually uzawubona now, you know, things are going to change. Ikomani Youth Council ikhona. Yeah. Okay, sive banifumana njani emnxebeni na kwi-social media platforms?
Okay, inamba yami mna ka-WhatsApp and phone calls is 067 901 6771. That's my personal phone number. And then also na Facebook defuneka kusive kum. Yeah, that's my Facebook page. Okay, Mr. Nxetezo bakufumana njani? Well, they can find me on WhatsApp on 082 656 6134. That's 082 656 6134. Then they can find me also on Facebook on Utumile Tabiz Nxetezo. That's TABIEZ Nxetezo. Yes. And we're also entertainers, so you're gonna find uplifting things where we record any videos there to make content. Because now we're part of Ikoman, you know, and we just decided to go to we're not going anywhere, but if we can just like dibane, then we can just actually make a massive thing, you know. So yeah. Thank you, Buti. All right, Nkosi kakhulu. Siyanikhulula sibulele ngexesha lenu mphulaphula sekhaya ubizwa nguMr. Nxetezo naye ke usive bayo ke iKomani Youth Council esicacisela ke usukela kwivision yabo igoals namaphupha yonke lonto mphulaphula sekhaya bashiya ke nenkcukacha kubantu abadinga uncedo. Sibaleka siya kwezemidlalo ngohlobo. Come to church, the Groove wire.